не слышит. Tak, ale ja się próbuję. Będę pozabił on. Dobra. Czas jeszcze. Amen. Треба слава. Spust! Картей шлях. Gaspar! Шлях! Schlag! Так. Cztery, skrdejma. Zdrowa. Ty, karboczaki wyście. Nie poszło molito. Nie poszło molito.
Ja. To zmieni vada rač, che ti pro. To zmieni vada rač, che ti pro. Sam to.